dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, w pewnej podgórskiej wsi żyła dziewczynka o imieniu Zuzanka. Kiedy straciła rodziców i dom, zrozpaczona poszła, gdzie oczy poniosą, aż doszła na sam skraj wioski. No i co, Zuzanko? Sama zostałaś na świecie. Przestań beceć! Chodź, będziesz pasła moją krowę i gęsi. No chodzę, nie mam czasu na seregierę. Żebyś mi się po domu nie plątała. Działo mi się. Zuzanka! Zuśka! Zuśka! Gdzie ty się do licha podziałaś? Ja tylko... Nie po to cię karmię, żebyś próżnowała. Mas, nazbieraj stawiu. A nie ociągaj się, bo jestem musisz oborę uprzątnąć. Od wiosny darmo jeść jej daję. Niewdzięcznica nie dostaje kolacji. Chodź, Karuś, jeszcze dzisiaj śmietanki nie piłeś. Dobranoc, Gąski. Dobranoc, Łaciatko. Musisz tam iść. Tej dziewczynce dzieje się krzywda. Tylko wróć, zanim słońce rosę osuszy. Dzisiaj takie markotne. Nie bój się, Ropuszko, pomogę ci. Widzę, że słońce ci szkodzi. O własnych siłach nie dojdziesz do wody. Jestem królem utopców, a to są moi poddani. Musisz wiedzieć, że my, utopce, możemy chodzić po łące tylko wtedy, gdy jest dużo rosy. Byłem zmęczony, zasnąłem. Uratowałaś mi życie, Zuzanko. Bądź tak miła i przyjmij zaproszenie do naszego podwodnego królestwa.
bezpiecznie wrócisz do świata ludzi. A gęsi? Kto się nimi zajmie? Nie martw się. Będą pod dobrą opieką. Proszę, śmiało. Zuzanko, czego oczekujesz za swoje dobre serce? Pereł? Diamentów? Złota? Daj jej, królu, pod dostatkiem! I pereł, i diamentów! I złota, żeby więcej biedy nie zaznała. Zuzanko, odpowiedz! Za serce można tylko sercem zapłacić. Ale jeśli możesz, królu, spraw, żeby wiosną rzeka nie zalewała okolicznych pól. To ludziom biedę przynosi. Słyszałeś? Wielkie serce. Złote serce. Co za szlachetność. Najjaśniejszy panie, tak mogła odpowiedzieć tylko istota o złotym sercu. Wielka księga utopców mówi, że jeśli imię twojemu synowi królu nada dziewczynka o złotym sercu, to otrzyma on ludzką postać, a kiedy dorośnie, będzie wśród ludzi dobro czynił. Zuzanko, czy nadasz imię królewiczowi? Z wielką radością. Tak więc i on w świat pójdzie, jak jego brat, jak Akweniusz. Jaka ładna! Filozofie, jesteś gotów? Zuzanko, podejdź do kołyski i weź królewicza na ręce. Wybrałaś? Teraz wypowiedz jego imię. Masz na imię? Nenufariusz. Pora na tańce. Muzykanci, grać trojaka. Filozofie, jaką mamy dla niej nagrodę? Wszystko we właściwym czasie, najjaśniejszy panie. Królu, na mnie już czas. A więc to wszystko prawda? Wzięło. Do roboty! Dość wylegiwania! Skąd to masz? Gadaj, ukradłaś! Nie ukradłam! To pewnie od utopców w nagrodę za to, że uratowałam ich króla. Jakich znowu utopców? Prawdę mówiąc... Jak skłamiesz, to cię z domu wyrzucę! To było tak. Co się tak gapi z głupia? Zetes muszę z siebie błazna robić dla odrobiny złota. O! Chodźmy stąd, no już! Chodźmy! Uratowałeś mi życie. Czego oczekujesz w zamian? Jak to czego? Złota! Godnego mnie, gazdy kuzejki. Tak.
Twoje zasługi są nam znane. W domu czeka na ciebie to, na co zasłużyłeś. Listokaruś, kapsy błęda dopiero rano złoto znalazła. Pewnie i ja muszę do rana poczekać. Gdzie moje złoto? To sprawka tej sieroty i jej łotowców. Oddawaj moje złoto! Moja łąka, moje zaby, wszystko moje! I to, co w siedniku też! Co za skutki? Na co czekasz? Jazda na pastwisko! Już ja się z wami wszystkimi policę, a ty mi to łot pracujesz, co do grosza! Mijały lata. Gazda jak zapowiedział, tak zrobił. Zuzanka dbała o zwierzęta i obejście. Utopce dbały o to, by dziewczynka nie była głodna, a gazda Kurzejka o to, żeby ani przez chwilę nie odpoczęła. Czy to ty masz na imię Zuzanka? Tak, panie. Co tu się dzieje? Na pastwisko, psy błędo! W czym mogę pomóc, wielmożny panie? Zaczekaj. Ty jesteś tą dziewczyną o złotym sercu. A ty jesteś Akweniusz. Tak, to ja. Najstarszy syn króla utopców. Zuzanko, czy zostaniesz moją żoną? Ja jestem jej opiekunem. Mnie powinieneś o zgodę prosić. Jaka jest twoja odpowiedź, Zuzanko? A moja krowa? Moje gęsi? Kto je będzie pasł? Jak wieść niesie, gazda zaczął wreszcie uczciwie pracować na swoje złoto. A Zuzanka i królewicz Akweniusz żyli długo i szczęśliwie. Za górami, za lasami.